Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kalada Media Group or member hazarat, ulama ekram, zedún niki murubbi ókkol asó, beggúnore mor torfóttun Eid Mubarak. Siro hás gorí ekkán important news, hás gorí social media mazé asé video ókkol endilla upload óiye, báiyain asé sai faijjó. Zibá niki Rohingya Salvation Army asé, Rohingyar hókolla buli, Rohingyar azadilla buli tíyaiye dé. Ze Rohingya niki ekkán gufa dóle foijjonto Arkanor zobinor mazé berai no fare. Aijja hé Rohingyar fuainde Mog Bormare kutta late fán laittá de onora sóke dikór. Hás gorí hóbor mazé asé, especially uri aiccé. Ottún hoódde héndilla Mongdor mazé Rohingya Salvation Army de asé héndilla Mog bagi loi maramari óiye de, kissú Mog bagi mara giyé buli. Tolottú lekédde Mongdor tounor de asé Mog bagi ziyán niki Bangladecót neze asé, hére de asé Rohingya Salvation Army ye de asé Mog bagir teppe wan kissúre de asé mari félaiye. Me macór 29 tarikor din Tompru de asé, Chinchong rasta asé de, Tomprur Helahar rasta zibá niki asé, Mintain Cherwa dakottún buli hoó. Hére bútore, hére dakottún bóle Mog bagi duizon saikel loi de asé, Kingsoing goijjé de mani fara dari táikke de. Héndilla fara dari táikke de, héndilla Mog bagi duizonore Rohingya Salvation Army torfóttun de asé mari ekkore duniyaittún jahannamor mazé foóñsai di félaiye buli. Tolottún aró lekédde, híyan loi pete de guri bade de asé, zibá niki Mog bagi terrorist or hotábattiri hoibar ezazot asé de, kaintu asé, kaintu loi de asé, hotábattiri híyan di bade asé, DMG torfóttun de asé fusár goijjé buli. Suro tolottún aró lekédde, héndilla de asé, Rohingya Salvation Army gonsong de asé, zibá niki Ataullah sáb asé, ibáre de asé Bangladecór hókumotor torfóttun gereftar goillé de asé, kissú Rohingya Salvation Army asé de fóuj ókkole de asé, Mog bagire aij foijjonto de asé taikka gorat, aij foijjonto de asé marat asé buli. Tolottún aró lekédde, héndilla Mog bagi de asé 300 goijjé de bóle, 300 goijjé de zaga ókkolore de asé, héndilla Bangladecór border de Mongdor hé side, Mongdor hé side or mazé Bangladecór border loi foijjé de hére de asé, Rohingya Salvation Army ye de asé, hámica de asé din bodin Mog bagire marat asé, Mog bagir loi lorai gorat asé. Ar héndilla lorai gorat asé de híyanolla buli, hére ate face asé de decóitta ókkole de asé mani doror hálotor mazé asé buli hédun ejalas goijjé. Héndilla 2025 January 4 tarikot mazé de asé, Mongdor de Ratidongor mazé de asé, héndilla Zedi Brong asé de elakar híbat de asé, Rohingya Salvation Army loi de asé Mog bagi loi maramari ono óiye de hér bútore uggwá Mog bagi duizon de asé daira faiye buli yó hóboror mazé lekí. Yíanolla buli 2024 or December macór 5 tarikor din de asé Rohingya Salvation Army ye de asé Butidongot de asé Sinsen Takke Chewa hoó de zaga híyanor mazé goli bade bóle kissú górbari ókkolore de asé mani tará fiyasi goijjé fura di. Héndilla de asé 16 bosóijja de asé maiyafua uggwáre de asé mari félaiye, fañs zonore dóri félaiye buli Rohingya Salvation Army torfótti. 16 bosóijja zin maiyafuaindor nam dóijje, ín beggín Mog bagi. Mog bagiye 10 bosóror uore zin niki fuain ókkol asé, beggún Mog bagir loi de. Maiyafuain, morotfuain zin asé, beggún Mog bagir loi de. Yar agottún gela Rohingya Salvation Army Mogore dóri dóri no mare. Ze tarikor mazé, Butidongor mazé, héndilla Mangalar mazé, Mongdo Miyuni Mangalar mazé, héndilla Mog bagiye nakkoto zulum gorí gorí de asé añára Rohingya mari félaiye, hé tarikor loti Mog bagi mara cúru goijjé de Rohingya Salvation Army. Yar agottí Mogore dóri dóri maitto buli, Mongdor mazé Mog no tákito. Toi onora sóke dikór, Rohingya Salvation Armyr zibá niki gonsong asé, uggwá gonsong giyói diri, osubida nai. အဆင်ပြေတဲ့စိတ်တွေမကျန်တဲ့ဘဝဆိုတာ ဒီအထက်မနေဘူး၊ တစ်နေ့မဟုတ်တစ်နေ့ ဘဝပြောင်းလဲနေပြီဆိုတာကို ယုံကြည်ရမယ်၊ သတ္တိရှိရမယ်။ Honókkan de asé asenpi no óile, híyanore ferecani no óibo. Honókkan akká ki asé, híyanore ferecani honódin no óiba. Híyanor uore boddi tíyai baade de asé mumika nizor fendang ki asé de, híyanore suibar híyan, we are responsibility that. Híyan añárar ekkán zimmadari. Añárar de asé honókkan de asé añárar hañsé dabba asé, mosibot asé, híyanore de asé añára confuse gorí de asé añárar himmotore añára hárai félai baade añárare añára confuse gorí. Incállah aziz, idor eddin agottin Mog bagi ókkolore hondilla gorí jahannamot diye de híyan onora sóke dikór. Kintu Abu Ammar Jununi sábe de asé, Abaingot de asé manúic tokka tokka manúic banai di giyé. Yar agottún de asé hoi diyé de asé. Manúic hoi diba, hár mujahédor moror geranti nái. Híbaye lidari gorí, soddari gorí, zetokkal gorí giyé etokkal. Ar baade de asé, híba cóhid ók bála, honókkan problem ók bála. Híba lamta ki gorí za foribó de honókkan lenja ókkolore de asé, endilla fóuj ókkolore banai di giyé de híyan añárattún ki za foribó, ummid za foribó. Aziya tará héddur ling mare, héddur de asé, strong no óito fori de asé, Arkanor zobinor maze 10 bosór nethaing gorón hoóde impossible. Há, kessú munafek bái ende hoór, kessú munafek ókkole hoódde, kessú bái ende hoódde hondilla, Rohingya Salvation Army ye de asé, endilla endilla zai zulum goijjé. Há, ziín niki Talibane de asé, 20 bosór mula de asé larái gorí de asé, Amerikan loi de asé larái gorí, ziyán niki Talibanore azad goijjé, Talibane de asé Afganistanore azad goijjé, Talibane. Yíanor maze hodún munafek ókkole guli fire gorí mari félaiye. Fik mora bani bani mari félaiye, hín musolman no ni, hínore mari félaiye de kiyólla, hín kafer loi ekku dóilla de tolla. Ziín añárar bútore manúic mojburan mara foijjé, hínore húciyari di di maijjé de asé de. Nizor koumor faida no sar, nizor koumore zulum gorer, nizor koumor mujahidore tikai gorer. Héngole, añárattú honókkan de asé project process gora forer, héngole hámaka zol tákile zol hín agottú saf gorí fela foribó. Rasta bon tákile rasta hínore añárattú clear gorí rasta hín lowa foribó. Yián ekkán de asé siyasi no, yián ekkán mujahidor ekkán council. Te yián mottú eddur gorí hoito mone hoór, añára ze hoddún confuse ot así, Allah ye de asé, añárar báiyain beggúnore confuse ottún de asé dur gorí félai baade, mumkin nizor hókolla, mani nizor azadilla, nizor right olla, ze zittú fare hittú de asé, tob héen kuñi gorón. Moidanolla ami jihad gorí de yiáno jihad, jihad goiyáre bempu kuñi gorí de yiáno jihad. Ehór koumolla awaz tuli baade de asé, hotábattá siyasi advice de de yián ekkán jihad. Mor torfóttun yián eddur gorí hoito mone hoór, mumkin aró añárar báiyain de hondilla cúndor gorí de asé, koumor dilor maze tosolli dibo. Yiánor ummidor maze así, mumkin halot situation ki lamiye de yiánor sai update onora de asé translate gorí diyum gorí ummid gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Zedún niki group or member asé beggúnore Eid Mubarak. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruháñcor Ruháingga báiyain, bóinain, onora beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Aziya 30 tarík March 2025. Yiántu de asé onorár muúntu ekkán hóbor loiyóre de asé házir óiyum Arkanor. Hóbor gán óiye de, añárar zibá niki Ruáingga koumor cótkara 99% Ruáingga koumor de asé holizar tukura. Zibá Arkan Ruáingga Salvation Army asé, ibár official account or mazé kessú Arkanor de asé laráir hóbororé tulí ainné, baiththá baiththá goríyoré. Giyói de 29 tarík óite dóriyoré Arkanor zobinor mazé mukabela cúru óiye. Toi foila sátor mazé lekédde, one of the four, ziyán niki post leikké, yíanor mazé lekédde, óde Me macor 29 taríkor din Mondo cóoror Nen Tong hóde ziyán niki fara asé, Tomre Kua. Toi yíanor de asé Midaing, añárar Ruáingga hotár mazé Medi hóde eriya, Medi fara. Yíanor de asé bor rastar hañsar mazé Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre Mog bagi e zibá niki asé hátiyar dóijje de ibá loiyóre becá beci hótara mukámukí óiyoré de asé mukabela óiye. Endilla Arkan pousor mazé lekédde, dui odde sairor pousor mazé lekédde, hóde duñijja 2 baze 40 minitor mazé cúru óiye mukabela. Hóde azinna 4 baze foijjonto óiye, íbar mazé Arkan Rohingya Salvation Army ye mariyóre Mog bagi 14 zonor uore de asé mari félaiye, jahannamot foóñsai diyé de eriya. Te endilla Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu honó gáilo no, honó aziyo no zagói, kessú honókkan de asé loss no, en hoiyóre leikké. Endilla arekkán pousor mazé lekédde, 3 or de 4 or post yíanor mazé lekédde, hoódde édin Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre, Mog bagi zibá asé, ítara loiyóre, Mondu cóoror arekkán de asé, Namri Tong hoóde, ziyán niki fara asé, yíanor mazé yó endilla Tombru ziyán niki muru asé, yíanor mazé yó de asé mukabala óiye. Endilla 4 or de 4 post yíanor mazé lekédde abar beci hótara lorai óiye hoóde, házinna 4 baze foijjonto, házinna 7 baze foijjonto, raitor 10 baze foijjonto mukabala óiye. Kiyólla hoité gile, hoóde abar de asé ítara ki goijjé de tolla buli mukabala óiye de, ítara de asé hoóde añárar Arakan Rohingya Salvation Army r post or mazé aiyóre de asé hámla goittó saiyé de, yíanor mazé de asé abar mukabala óiye de. Íbar mazé mukabala hotún cúru óiye, 7 baze óite raitor 10 baze foijjonto. Toi mukabala íbar mazé Mog bagi de asé 10 zon foijjonto mari félaiye. Endilla aró dezonor uore hoóde beca beci hótara gáil óiye. Te endilla aró lekédde Arakan Rohingya Salvation Army ye. Hoóde mukabala íbar mazé hoóde Arakan Rohingya Salvation Army ye Mog bagi sair zonoré de asé ziyata dóijje, kobza gorí félaiye. Toi mor báiyain, baiththá baiththá gorí óre post óre leikké. Toi onora dua goríba, hás gorí tamam Rohingya báiyain, maa boinain, murubbi ókkol, onora beggún Allattú dua goró. Añárar báiyain de gella hailla óite lagatar ham cúru gorí diyé. Toi ítara de asé kessú hóbor óre, macállah, koumor muúntu baiththá baiththá gorí óre tuli óre ainné. Toi onora dua goríba fottí uggwá báiyain de Arakan Rohingya Salvation Army lla. Allaye de asé ítarare endilla muúntu aró añárar báiyaindóre hár zagar mazé, hár thaimor mazé zitaibólla, añárar Rohingya koumor zobin, Rohingya koumor loi faribólla, Arakan Rohingya Salvation Army ye Mog bagire mari, añárar zagattú duñraiyóre, añárar hók loiyóre, añára Arkanot zai faribólla, tái faribólla, fottí uggwá báiyainde dua goró. Ó mor báiyain, tuáñrare hár thaimor mazé hoi, hás gorí aññí ekká Romzanor mazé thaim no fai, onorar muúntu házir ói no fari. Kintu ítara saái saái roiyé de, onorare hoilam. Romzanor age, Romzanor mazé Mog bagiye zedin zulum goijjé añárar maa boinaindóre, ín honodin ítara no foraibó. Añára baáttu fúnta hotá fúnidde, kintu ítara nizor sóge dekér. Ínor bodola, ínor de asé bodola fai, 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 balu borabor, balu borabor foijjonto ítara loibó. Dua goró mor báiyain ítaralla hás gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.